Kisah ini diceritakan oleh rakan subscriber kita yang bernama Haris. Bukan nama sebenarnya. Kisah pengalaman seramnya beberapa tahun yang lalu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Bayangkan, kalau satu malam, tepat jam 12:30 malam, ada seseorang mengetuk pintu rumah kau. Dan bila kau buka, tiada siapa, tapi perkara itu berulang setiap malam. Lebih menakutkan, suatu malam yang datang bukan lagi manusia, tetapi di sebuah kampung terpencil di Sabah yang dikelilingi hutan tebal dan jalan tanah merah, tinggal seorang lelaki bernama Haris. Bukan nama sebenar, Haris bukan orang berada. Dia hanya bekerja sebagai penoreh getah. Hidupnya sederhana, tapi Cukup. setiap hari rutinnya sama. Bangun awal pagi, pergi ke kebun, balik sebelum maghrib, dan malamnya dihabiskan dengan sholat dan berehat. Hidupnya tenang, sehinggalah satu malam Jumat, sekitar jam 12:30 malam, Haris terjaga dari tidur. Dia diam seketika. Siapa pula malam-malam begini? Bisiknya. Dia bangun, berjalan ke pintu, dan membukanya. Kosong. Tiada siapa di luar. Tiada siapa di luar. Hanya angin malam yang dingin dan bunyi daun bergesel. Perlahan, dia pikir mungkin budak kampung bergurau. Lalu dia masuk semula. Dan coba tidur. Tapi malam itu terasa berbeza. Sunyi, terlalu sunyi. Minggu berikutnya, malam Jumat sekali lagi, terdengar bunyi ketukan. Kali ini lebih kuat. Haris terus bangun. Perasaan takut mula muncul. Dia buka pintu. Masih tiada siapa. Namun, kali ini dia nampak sesuatu. Jejak kaki basah berlumpur menghala ke pintunya. Tapi yang pelik, jejak itu berhenti tepat di depan pintu, seolah-olah orang itu hilang begitu saja. Sejak malam itu, Haris mula tidak tenang, tidurnya terganggu, pikirannya berserabut, dan setiap malam Jumat, ketukan itu tidak pernah gagal datang. Sehinggalah satu malam, Haris nekat. Bila ketukan itu datang lagi, dia tidak terus buka. Sebaliknya, dia bertanya, siapa di luar tuh? Sunyi. Beberapa saat berlalu. Kemudian, satu suara menjawab. Perlahan, serak. Seolah-olah datang dari jauh. Aku orang yang pernah kau kenal. Darah Haris terasa beku. Dia kenal suara itu tapi mustahil dengan tangan menggigil.
Dia buka pintu, dan saat itu nafasnya terhenti. Di hadapannya berdiri seorang lelaki tua, wajah pucat, mata cangkung, pakaian lusuh, dan tubuhnya basah seperti baru keluar dari tanah. Itu Pak Karim. Pak Karim, jiran lamanya, yang telah meninggal dunia 3 tahun lalu. Pak Karim tidak masuk ke rumah. Dia hanya berdiri di luar, seolah-olah tidak mampu melangkah masuk. "Aku datang sebab aku perlukan bantuan kau," katanya. Suaranya perlahan tetapi berat, seperti memikul sesuatu yang sangat lama. Haris menelan air liur. "Apa yang kau mahu?" Pak Karim tunduk. Kemudian perlahan-lahan dia mengangkat wajahnya, dan Haris nampak sesuatu yang membuat jantungnya hampir berhenti. Di leher Pak Karim ada kesan seperti jerutan lebam hitam. "Aku tidak tenang. Aku ada hutang yang belum selesai. Tiap malam aku disiksa." Tiba-tiba angin bertiup kuat. Lampu rumah Haris berkelip-kelip, dan dalam sekelip mata wajah Pak Karim berubah. Matanya menjadi gelap, kosong, mulutnya terbuka luas. Ia seperti menahan kesakitan yang tidak terbayang. "Tolong aku." Ceritanya bukan seperti manusia, lebih kepada sesuatu yang terseksa. Sejak malam itu, gangguan menjadi semakin teruk. Bukan hanya ketukan, kadang-kadang Haris dengar langkah kaki di dalam rumahnya, bunyi kerusi bergerak sendiri. Dan yang paling menakutkan, dia selalu terdengar suara berbisik. Suara bukan seorang. Seolah-olah ramai, berbisik serentak. Akhirnya, Haris tidak tahan lagi. Dia cari tahu tentang hutang Pak Karim. Dan rupanya, Pak Karim pernah meminjam uang dari beberapa orang, tetapi meninggal sebelum sempat membayarnya. Dengan susah payah, Haris kumpulkan duit, jual barang, gadai harta, dan akhirnya dia selesaikan semua hutang itu. Malam Jumat berikutnya, tiada lagi ketukan, tiada lagi suara, tiada lagi gangguan. Namun pada malam itu, Haris bermimpi. Dia melihat Pak Karim berdiri jauh dengan wajah yang tenang, dan buat kali pertama, dia tersenyum. "Terima kasih." Sejak malam itu, semuanya kembali normal. Namun, ada satu perkara yang Haris tidak pernah ceritakan kepada sesiapa. Pada malam terakhir, sebelum gangguan berhenti, ketika dia hampir tidur, dia terdengar satu ketukan, lagi, perlahan, sangat perlahan, dan satu suara berbisik. "Bukannya seorang yang belum selesai, kami pun belum selesai."